Bueno, pues vamos a ponernos con, con una aventura gráfica que todavía falta bastante para que salga. Creo que estaba listada 2025. Así que es lo bueno de poder probar algo durante las fases iniciales. Se llama The Adventures of Bryan Scott y era de Radio Silence Studios. Y el estilo, la verdad, me parece un poquito a los Runaway, puede ser. He visto alguna imagen y eso, y daba la impresión de que sí, tenía un rollo estético parecido. Creo que está todo en español. Voces del... Vale, las voces están en inglés, pero no se sabe si luego se va a traducir. Se va a doblar, perdón, traducido está. Y nos vamos a poner a ello ahora mismo. I was never much of an adventurer. Besides, what even is an adventure? Maybe Me it's recuerda the mucho a moment los when we Runaway. stop being afraid of something, dare something new. Or maybe it's the moment when we're forced to abandon the old and take new steps. Nuevos pasos. I'll tell you about an adventure I did have. It's linked to Se many supone of que my arranca que hemos memories caído of en foreign lands, un accidente deserts, de love, avioneta, ¿no? and a small package that was to change my life completely. Era una bomba. Vale, empezamos. Las aventuras de Bryan Scott. Como ya digo, falta mucho tiempo hasta que salga, así que nos va a dar tiempo seguirlo. Veremos la duración de la demo, esperemos encontrarnos con media hora, una hora. 24 horas antes. Bueno, esta parte no tiene doblaje, pero bueno, no pasa nada. Mira, ese es el Broken Sword, ¿verdad? There was a lot to celebrate tonight. El The new póster, digo. job, the new apartment. A few minutes ago, the last of my friends had left and responsibly handed me another job. Cleanup crew chief. I'm dog tired, and all I really want to do is go to bed. Te lo estoy diciendo Time muy to de put este, pero me things in suena order. que ese es el póster. Oh, almost forgot. I promised my neighbor Rachel, who was out of town, that I'd take care of her pet. She gave me a bag of food, and I know I put it here somewhere. La voz me suena a Omniman, pero no es While I was looking Omniman. for the food, I noticed the terrarium No lid es Omniman, was pero not resting da properly on the el tank. pego, ¿verdad? Carefully, I searched the terrarium for Rachel's little lizard, but it's definitely not in there. Crap. Looks like somebody put their drink there tonight. That would also explain why the lid is crooked. Yo I diría que es gotta Omniman. catch that lizard somewhere. Lo diría claramente, que es el... Es el Jonas Jameson, el de... El actor este de Spider-Man. Pero claro, va a ser que no. Bueno, tenemos aquí la tele. El inventario... De momento no lo sabemos cómo está. No sé si es por letras. Lo tenemos abajo. Vale, y bajamos y sale. Muy bien, correcto. Caja de I mudanza. searched through the boxes, but can't find anything useful. Todo el rato voy a estar pensando que es Omniman, lo siento. Es las aventuras de Omniman. Venga, bolsa de The patatas party casi has vacía. left its mark. Ha dicho Time Mark, to clean ha dicho up. Mark, es Omniman. Mom's reminder note. Please always bring the dirty clothes to be washed on Fridays at the latest. Mama Scott, you are the best. No puedo quitármelo de la cabeza. Voy a tener que mirar luego a ver quiénes son los A dobladores. guitar solo in a jogging suit. Sure. Forget it. No hay ninguna manera de ver todos los elementos interactuables. Un interruptor. Vale. La foto Me as a de kid. Mark. Face smeared with my favorite chocolate pudding. Chocolate. Sí puede ser. Bueno, pues nada más que por eso hay que seguir el juego. Vale, la guitarra no la podemos utilizar. El ordenador. I don't have anything to do on the computer right now. Vale. ¿La batería la usará? ¿Habrá My brother's animaciones? drums. It meant a lot to me that he was here tonight. Ever since he gave up the drums, preferring to lift weights every day, they've been sitting around my house. Arriba hay una katana, ¿eh? Pero creo que no podemos subir a por A ella. gift from my father for my 18th birthday. I think he Padre, was trying un to get me Viltrumita. interested in history and archaeology at the time. Vale, vale. Y el cartel es el Broken, ¿verdad?
¡Oye, qué zoom! One of those 2D point-and-click adventure games from the 90s. Sí. I loved it as a kid. No la mencionan, pero yo creo que es ella, ¿no? Vale, pues yo creo que ya no podemos mirar mucho más. La foto con Mark. My father and I on one of the many expeditions he'd taken me on. I always felt sick in the off-road vehicle, so he gave me pretzel sticks during the rides. ¿Qué son los pretzel? Es una cosa que he oído muchas veces, pero no sé si era un pretzel. Será algún tipo de comida, golosina. Admittedly, the illumination of my living room is still in need of improvement. A ver. Ventanas. Better not. ¡Ey! Acabo de ver un lagarto. Ah, vale. Míralo. Found it. The bag of food Rachel gave me. Attached to it is a small note that says, "Feed twice a day. Thank you and see you soon." Que lagarto Rachel. te he visto, Juancho. Se ve el lagarto, es que no sé si lo estamos tapando. Vale, se supone que hay que echarlo en la ropa sucia, ¿no? A ver. Comida para reptiles en la ropa. This does not make sense. Bueno, vale. En el Putting terrario. food in an empty. Yo sé que está aquí. Carefully, I search through the laundry basket, hoping to find the lizard. While rummaging through the dirty clothes, a small safety pin catches my eye. I wonder how it got Un there. imperdible. Vale, un imperdible. The safety pin. ¿Le gustarán las patatas a la...? Nope. Es que... ¿Cómo vamos a coger al ese? Nos tenemos que ir. No. Tenemos que movernos para poder cogerlo. O a lo mejor solo sale cuando hay luz. Y míralo, está aquí. A ver. All of a sudden. ¡Ah, está el lagarto! ¡Lagarto Juancho! Gotcha. ¡Te tengo! Not a chance. As soon as I approach it, it disappears again. How do I catch you? Ese es el tema. ¿Cómo lo atrapamos? Mom's reminder. Sí, la nota de mamá. Pero el tema es cómo lo pillamos. Tenemos una botella vacía. Never. Con algo. The empty bottle could make an excellent trap. Ah. But the screw top opening is much too small for the lizard to get through. ¿Podemos abrirla con la esta? The safety pin might still be... The safety pin... That can never be the solution. Es que... I'll have to think of something else. A lo mejor no, si nos vamos todavía hay más objetos, ¿no? I can't just let the... Vale, pues vamos a mirar el terrario a ver si hay I algo. agreed to play keeper in Rachel's absence. El I puzzle del still don't lagarto. understand how you can call your lizard Hans. Es que el tema es que para pillar al lagarto tenemos que poder hacer algo con el... las cajas. I searched through the boxes. Y tenemos el imperdible. Think, Brian. Think. Think. Piensa, piensa, Mark, piensa. ¿Es que es esto? A ver. The opening of the... Not today. Es que ¿cómo abrimos esto? Necesitamos algo para poder abrirlo. Con la guitarra. A lo mejor podemos hacer algo con la guitarra. Not today. Ah, el sofá, espérate, el sofá. Aside from a few crumpled chips, the sitting area looks surprisingly clean in spite of the party. There's a hair tie stuck in between the coletero. cushions. Presumably someone lost it there tonight. Vale, ya tenemos el coletero, vale. Coletero. Not a bad... Coletero. This does... No. ¿La bolsa? Nope. Coletero con la botella. I'm sure that hair tie will come in handy, but how? Es que el coletero hay que hacerlo con algo. ¿La ropa? No. No. Never. That can never be. Es que a ver cómo lo hacemos. The safety pin looks old, but still works fine. The safety pin... Vale, dice que puede ser útil. I'll have to think.
Pero no podemos The utilizar. safety pin might... I'm sure that hair tie will come in handy, but how? Es que no tenemos más cosas que hacer, ¿verdad? La tele. My TV with 8K resolution. Sharper than the katana hanging from the ceiling above. La batería tampoco. My brother's old... Ah, que hay un cajón, leches. Drawer's empty. The drawer contains only small stuff. Tornillos, Screws, old coins, bolígrafos. few pens. Coge algo. The drawer is filled with old computer game magazines. My carpet knife. Ahora, el Making bread cutes. rolls, shaving. The possibilities are endless. Sí, son ilimitadas, pero claro, hasta que lo hemos hecho... A ver, tenemos ahora el cutes que abrió la botella. Carefully, I cut open one end of the bottle, but not completely, to create a sort of flap mechanism. The bottle now has a large Para lo que has enough quedado, opening so that the Viltrumita. lizard can Para cazar un easily get lagarto. inside. But I still need some kind of release mechanism. Maybe, somehow, I can replicate the mechanism of a conventional mouse trap. Claro, hay que ponerlo todo. La comida dentro, ¿no? I should attach the food to just putting it... Vale, primero hay que hacer el mecanismo. A ver, imperdible. I poke a hole in the shell of the bottle, thread the safety pin through it, and Nos then va a contar bend cómo it es el forward. plan que está The haciendo, ¿eh? safety pin is perfect as part of the trigger mechanism for the trap. Vale. Ya lo hacemos. Coletero. I attach the hair tie Ya hemos to the hecho la screw top trampa of the bottle mortal. first, and then to the safety pin on the other side. Now I have a working release mechanism. Vale, ahora falta que le eches chicha. First, I had... The last time I... Voy a tener que usar todos los objetos, ¿eh? Look at that. I opened the smell that wafted toward me after opening that bag was disgusting. Vale, ahora lo siguiente, que es en la bolsa. Think, Bryan. Y piensa, Not today. vale, pues ya no tengo más que meterlo ya. That might work. I'll put some of the food on the pointy end of the safety pin. Now I have a Me perfect hace mucha gracia cada vez que dices piensa. Piensa, Mark, piensa. Not a bad idea. Vale, tenemos que esperarnos hasta que salga el lagarto. Ahora. ¿No? Ahora sí. ¡Lagarto! Carefully, I place my homemade trap on the floor behind the sofa. Come on, little one. I know you're hungry. Si es hambre de aventuras. ¡Lagarto, entra! Ya va. ¡Jaja! Lagarto en botella. Y al terrario. And sure enough, lured by the food, the lizard crawls into the bottle and triggers the mechanism as it touches the safety pin. Yeah! Yeah, lo pillamos. Vale, pues... Carefully, I pick up the... Vale, tenemos lagarto. Y va al terrario. Ya no te escapes. Better not tell Rachel about this. El tema es que seguro que se escapa en cuanto me vaya, ¿no? ¡Ey! Un dron. Con más cosas. Ese es el paquete que recibimos y después nos They call estrellamos. them express package drones. Gone is the charm of a flesh and blood parcel delivery. Que ahora mismo los drones en España no se pueden utilizar porque no pueden estar en determinados sitios. Although I wasn't expecting an order. Necesitas una the drone licencia y delivered creo que solo small puedes volar packages. en sitios así como descampados o cosas así. Vale, tenemos aquí un romba. My Ultra Cleaner 5000. Mi ultra quiero. Made in Germany. Viltrumita. Que sí. Vale. Aquí hay una luz, no la podemos activar. Corcho, seguro podemos coger. Lots of addresses, phone numbers, fast food flyers. This Greek one with his gyros. Unbeatable. Sí, la voz es imbatible, lo siento. My brother Peter and me. I love you, Peter. ¿Tienes un hermano, Omniman? A ver, no puedo coger esto. El router tampoco. La mochila. Old but still usable. My backpack.
Since a chocolate bar melted in my backpack last summer, I only used the front, smaller pocket. Vale, zapatos sí, ¿verdad? Pair of sneakers I bought in New York a few years ago. Necesitamos zapatillas, ¿no? A ver. The fuse box. What for? I'm certainly not going to mess around with fuses unless there's a reason to do so. Hombre, algo habrá. As I looked closer at the package, I noticed a foreign-looking stamp. Abrir el paquete, ¿verdad? Inside the package was a small red data storage device. Oye, tenemos que volver al ordenador. And a small leather-covered book. Nothing else. Bueno, vámonos a... Es que no nos podemos ir. Tenemos que mirar seguramente el ordenador. ¿El diario también habrá que abrir esto? This does not... The initials K and W are engraved. K y W están grabadas en el cuero. April 14. Exploring a cave. Una cueva a 10 kilómetros del poblado. 1 Kings chapter 10. And when the Queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to prove him with si meten hard misterios questions. de... And she came to Jerusalem de construcciones y Egipto estaría guay. with camels that bore spices and very much gold and precious stones. The treasure of the Queen of Sheba. El tesoro de la reina de Saba. My father used to tell my brother and me about that. My father searched for this treasure for many, many years. Whoever owns this diary is also looking for the treasure. Mola, tesoro de tumbas. Venga. El almacenamiento al ordenador. Vamos a ver qué pasa. Oh. No sooner had I started the computer than the living room fuse blew. Oh, not again. Apparently, the circuit is overloaded. Bueno, lo que hemos visto tiene acceso directo cada vez que... Bueno, viaje rápido se puede llamar eso. Y tenemos que dar los plomos. Habrá algún puzzle a lo mejor. I reset the breaker for the living room. Bueno, no había ningún puzzle. Las llaves todavía no las podemos coger. Normas del baño, espérate que no. Nothing in life really works without rules. Vale. El tema es que a lo mejor habrá que desenchufar esto, ¿no? Demasiada carga. Vale. Demasiada carga. Y batería. Nada, la batería es la de antes. Vale, se supone que ahora no deberían saltar los plomos, ¿no? Let's see. There's tons of files on the data storage. Photos of excavation sites, marked location on map sections. Mark location. ¿Dónde está and Mark? lots of selfies of a young woman. My father would have been very interested in these documents, but I got no idea. I should call Uncle Henry and ask him what these files on the data storage device mean. Of course, I did not save Uncle Henry's number. Bueno, pues se supone que nos tenemos que pirar. Ahora sí, cógete los zapatos. Pair of sneakers. Actually, I don't want to. ¿Que no quieres salir? Entonces... Ah, mira, aquí está. Teléfono inteligente. My smartphone from 2018. Still kicking. El mío también funciona todavía. El tema es... Nope. No. ¿Y cómo se supone? ¿En la pantalla hay que utilizar el móvil? I should call Uncle. No. ¿Y cómo llamamos? My smartphone from 20. Es que dice llamar, pero... My smartphone from 2018. ¿Y cómo llamamos? ¿Tenemos algún tipo de... En la mochila a lo mejor hay algo ahora? Old but still. My ultra cleaner. Never.
Es que si lo pudiéramos poner a cargar en algún sitio. Es que es raro, dice. En algún sitio tiene que haber algún teléfono, a lo mejor. En el corcho. Lots of addresses, phone numbers, fast food flyers. Claro, aquí no. Aquí. There it is. Uncle Henry's number. Vale, ahora ya podemos A llamar. little piece of paper where I wrote down Uncle Henry's number at some point. Aquí hay otra, ¿no? ¿Se supone que los tenemos que juntar? Sí. Está chulo cómo interactúas con las cosas. Uncle Henry? This is Brian. You still awake? Brian, do you know how late it is? Well, I couldn't sleep anyway because your aunt is snoring like a sawmill again. ¿Cómo que está rocando como un lirón? Se dice durmiendo como un lirón. Very well here. No al revés. But I do miss Mom and Peter. Your mom told me about your new apartment and new job. Congratulations. How are things going with the women? There was this one girl. What was her name? Now it was time to change the subject. Rachel, Uncle Henry. Her name is Rachel, but we're just good friends. That's right, Rachel. Sweet thing, that kid. But what is the real reason you called me? This may sound strange, but remember how Father used to tell us about the treasure of the Queen of Sheba? A vos no la podemos hablar entre medias. Es imposible. I often helped him plan his expeditions. Well, you're not going to believe what happened to me today. Someone sent me a diary and a data storage device on which are place markers of excavations. ¿Llegaremos a montarnos en la avioneta? Legend, the Queen of Sheba once had her kingdom. Sounds interesting. Interesante, pero Where the package came from? I would have to take a look at the data myself. Then I could say more about it. si el juego es hasta el 2025, quizás no. Ahora sí puedo coger los zapatos. Yeah, it's getting late, but I need to know what Uncle Henry's going to say about the data storage in the diary. Bueno. Good evening, Mr. Scott. Please don't make any sudden moves or I will Claro, es que el desarrollo falta mucho. Por eso a lo mejor solo acaba en la habitación. This guy is not kidding. No. Many years ago, when I was helping my dad on an excavation in South Africa, a security guard also threatened us with a gun because he mistook us for grave robbers. Right now, all I remember is Dad's remarkable calmness and somehow getting us out of that situation. Me van a If you secuestrar. cooperate, nothing will happen to you. Would you have a little something for me to eat? I came from Germany and I'm insanely hungry. Le damos las patatas, ¿no? These potato chips are terrific, Mr. Scott. If I remember correctly, ¿Le podíamos haber your dado father comida always de had them la live on lagartija? this ¿Se lo hubiera comido igual? expeditions. You knew my father? How did you know my father? Where did you know my father? Easy, Mr. Scott. Todavía no hemos visto, como no hemos hablado con nadie, a ver si hay líneas de diálogo para seleccionar como uno o cualquiera. A handgun with words. Oh, Mr. Scott, before I bore you further, let me get to the real reason for my Secuestrarlo, visit. I'll be básicamente. brief. We have a job for you. Find Kate Williams. A Kate We Williams. lost her in the Middle ¿Cómo se East llamaba just Keila de as Siberia? she was about Kate Weasley? to find the crucial Era clue Kate- to the treasury of the Queen of Sheba. Apparently, the killer is also looking for the treasure. El tesoro es el libro, ¿verdad? All I know is that my father searched for the Queen of Sheba's treasure for many, many years. I don't know this Qué Walker Kate era. Williams at all. And why would you think I could find her? Because she sent a package to you a few days ago, Mr. Scott. All of a sudden, it clicked. The initials on the diary, K and W. We could have given our men on site the job of preventing this from happening, but we want Miss Williams to believe you are on her side. Slowly, it all began to make sense. Okay, let me guess. I only get to stay alive if I get on a plane to Ethiopia with you to help find a woman I don't even know. Básicamente, ¿no? Precise, Mr. Scott. Muy precise. preciso. Muy preciso. Básicamente el viaje. Vamos a I poder can jugar still algo. remember that evening Vamos very a jugar clearly. algo desde el Everyone viaje. knows the moment when you're actually just waiting to wake up from a bad dream. No such luck. The gun in the killer's hand, his cold stare, my racing pulse, it was all ¿Llegaremos a real. aterrizar al escenario que se veía al When I principio? boarded that plane back then,
I crossed the threshold into a new world. Mola que My vayas old en life el was desierto over, con puzzles, and I investigación, was starting misterio. on a journey into the Y con unknown. Omniman. Y acaba aquí. Un pequeño tentempié. Sí, un pequeño tentempié. Básicamente nos han dejado eso. A ver, vamos a buscar el doblador, que no me acuerdo exactamente del nombre, pero a lo mejor cuando lo veas sí sé. Y ya confirmo que estábamos literalmente escuchando a Omniman. Voice actors. Pues no. Joder, pues hace la voz muy parecida. Roll Saxon. Pues hubiera jurado que era básicamente él. A ver, espérate. ¿Cómo puedo estar tan equivocado con el doblaje? Pero es que lava la voz. O que es un... como un acento muy específico. Y suenan parecidos, pero bueno. Nada, por una pequeña aproximación ha estado guay. Lo que pasa que nos hemos quedado con ganas de jugar más. Hasta el 2025 no va a estar. Así que nada, esto hemos tenido la salida de la habitación y hemos visto un poquito cómo se interactúa y todo eso. Y está guay, la verdad. Y yo creo que aquí ya termina, no habrá ninguna escena más. Directamente. Bien. Vale, pues ya está. Pues luego jugaremos otra aventura cuando podamos y esta la tenemos en mente para el 2025. Venga, adiós gente.